Türkücülük uurunda kendi ilk denemeklerini, ilk adımnarını yapêr Gagauziyanın genç yaşayanı, Dizginca küüyündän Evgeniy Kalçu. Jenya, bu Jenyanın ilk türküsü oldu, ani çıkêr dünneyä sevgi temasına. Bu türkü için hem dä o video sırası için, angısı artık hazır bu türküyä, oldu ilk denemäk. Evgeniylan şindi biz lafedecez. Sabaa hayır olsun, Jenya. Sabaa hayır olsun, Gagauziyanın yaşayannarı. Sabaa hayır olsun, GRT. İlkin isteerim sölemää çok saa olun, ani çaardınız beni bu programaya, teklif ettiniz. Bän pek sevinerim, ani ilk türkü dä bän şindi geldim bu programaya, ani görecäm kendimi ilkin. İlk türkü, ilk peetlär. Tekst yazmaa deyni ne acaba sizä bir ilham verdi? Kim bölä bir gözäl duygular getirdi sizä, ani yazdınız tekst sevgi temasına? Çünkü çok gençsiniz taa. Bu duyguları, bän deyecäm, ani yok ölä, angısı getirdi bana bu duyguları, ama türküyü bana getirdi duyguları yazmaa bir Dizginca küüyündän karı, adı Tatyana. Biz onunnan buluştuyduk, da o işidincä bän çalêrım. Bän o zaman da çalardım başkasının türkülerini. Da o bana dedi: "Sän lääzım yaz kendi türkünü. Başkasının türkülerini dä çal, ama senin lääzım olsun kendi türkülerin. Da seni insan tanısın, seni insan annasın, sän varsın. Görsün seni insan." Da bän düşündüm onun laflarına görä, da çekettim yazmaa lafları türkümä deyni. Ama ani kız duyguları getirsin, yoktu. Yok taa, sevda gelmedi yaşamanıza. Ama da genä, sölediynän o türkülär için, angılarını çalardınız, başkalarının türkülerini, kimin türkülerini çalêrsınız? Taa çok türküleri çalardım Rusiyadan artistlerin, hem dä buradan Gagauziyadan da Pötr Petkoviçin, Pötr Födoroviçin Rangoz türkülerini vardır çaldım. Rusiyadan Andrey Gubin hem Yuriy Şatunov. Aha. Üürenersiniz muzıka uurundan bişey? Osa da kendiliinizdän seversiniz çalmaa, nicä? Taa illi üürendiydim. 2 yıl üürendiydim muzıka şkolasında. Da braktım, çünkü vakıt etişmäzdi. Taman dördüncü klası bitärdim, o zaman ekzamen aldılar da etiştirämärdim da braktım. Ama şindi üürenmeerim. Peet zor mu yazmaa gagauzça? Bana deyni diil zor, çünkü bän bilerim ana dilimi, gagauz dilini bän bilerim islää da bana taa kolay yazmaa gagauzça, ne rusça. Bana diil zor yazmaa. Aha. Nesoy lafları kullandınız teksti yazarkan? Birkaç laf ölä söledin. Var orada laflar: "Yaşamak sevgim benim, hadi biz dä oynayalım, dolduralım gök yıldızlarlan. Bu avşam bizdä bitecek, ertesi gün gelecek, birliktä olalım biz seninnän." Bu laflarlan bän isteerim sölemää, ani isteerdim sevgim olsun her kerä yanımda, nesoy da vakıt olmasa, zor mu, kolay mı, ama sevgim olsun yanımda. Deyni yardım etsin, bän ona yardım edecäm birär kerä. Açan biz olacez ikimiz, biz dolduracez gökü yıldızlarlan, açan yaamur da yaayacek. En zor vakıtlarda biz deyni olalım bir erdä, bän isteerdim bunu getirmää, bunu annatmaa. Kendiniz romantiksiniz mi yaşamanızda? Demeyecäm, ani romantikim. A birazcık var mı? Var, bir damna sade, diil çok. Tekst yazarkan mutlaka allem lääzım olsun yanında bir insan, kim bu teksti okuyacek, kim bakacek rifmasına, sözünä uygun mu, var mı yardımcılarınız? Pötr Födoroviç yardım etti, Drangoz. O bana yardım etti muzıkayı da yazmaa, lafları da o okudu, söledi, neredä ne diiştirmää, neredä ne koymaa taa. O bana yardım eder. Biz onunnan çoktan buluştuk, tanıştık biz onunnan. Taa açan bän onda üürenärdim muzıka şkolasında, da taa o zaman o bana çeketti yardım etmää. Siz yazdınız teksti, Pötr Drangoz da yazdı muzıkayı, aranjirovkayı o yaptı. Pötr Drangoz o kim? O Dizginca küüyündän bir çalgıcı. Pek gözäl türküleri var onun da. Var türküleri bizim küüyüm için dä, Dizginca küüyü için. Var hep türlü sevgi türküleri dä. Bän çoktan onunnan, как бы, buluştuydum. Da istedim benim dä olsun türküm da yaklaştım ona. O dedi: "Bän sana yardım edecäm, ama sän sora unutma beni. Ani bän varım, bän sana yardım ettim." Dedim: "Bän seni unutmayacam, çünkü biz çoktan bileriz biri-birimizi, çoktan işleeriz bir erdä." Da o yardım etti. Siz, açan aradım sizi teklif etmää programaya, sölediniz, ani geleceniz Pötr Drangozlan. Ona büün uymadı, gelämedi, ama bir şeylär istärsiniz sölemää bu adama? Buyurun. O yolladı sizä büük seläm. Çok saa olasınız dedi, ani teklif ettiniz onu da bu programa, ama uymadı ona gelmää, onun var başka işleri, angıları yoktu nicä o diiştirsin başka günä, da bu işindä gelmedi. Türkü sölediniz sevgi için. Da. Ne soy istoriya istediniz annatmaa bu tekstta? Bän istedim göstermää iki insanı, angıları beenerlär biri-birlerini, onnarın yaşamasını. Ne soy kolay yaşamak, açan yanında var insan, angısı seni beener. Türkünün adı? Sevgim benim. Sevgim benim. Siz bu türküyä çıkardınız bir video sırasını. Biz bu istoriyayı şindi bakacez. Ne soy sevgi acaba sizin gözlerinizlän oldu bu videoda. Ondan sora konuşmamız ilerleyecek. Bakalım. Bekledim seni bän çok vakıt, beni dä sän çok vakıt beklersin. Sensiz yaşamak hiç gitmeyecek. Çok severim seni, yavuklucuum. Yaşamak, sevgim benim, haydi biz dä oynayalım. Dolduralım gökü yıldızlarlan. Bu avşam bizdä bitecek, ertesi gün gelecek. Birliktä olalım biz seninnän. Da tapik, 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 bän seni severim. Aklımdan benim sän hiçbir zamanda çıkmayacan. Tapik, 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 bän seni severim. Kaldı bu dünnedä bir sevgi ikimizä. Çok vakıt seni bän aradım, zorlukları yalnız bän geçtim. Sän benim ol herkät yanımda, yalvarêrım, benim yavuklucuum. Yaşamak, sevgim benim, haydi biz dä oynayalım. Dolduralım gökü yıldızlarlan. Bu avşam bizdä bitecek, ertesi gün gelecek. Birliktä olalım biz seninnän. Da tapik, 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 bän seni severim. Aklımdan benim sän hiçbir zamanda çıkmayacan. Tapik, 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 bän seni severim. Kaldı bu dünnedä bir sevgi ikimizä. Tapik, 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 bän seni severim. Aklımdan benim sän hiçbir zamanda çıkmayacan. Tapik, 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 bän seni severim. Kaldı bu dünnedä bir sevgi ikimizä. Da tapik, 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 bän seni severim. Aklımdan benim sän hiçbir zamanda çıkmayacan. Tapik, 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 bän seni severim. Kaldı bu dünnedä bir sevgi ikimizä. Siirettik bir sevgi istoriyasını. Siz, Jenya, ne soy duyguları istediniz bu türküdä göstermää hem dä bu kliptä? Bän istedim göstermää bir genç çocuun duygularını kıza deyni. Nesoy o sever onu, ne o var nicä yapsın deyni, o kızlan birliktä olsun. Ani zorluklar da yalnız geçecek, ama o kız olsun yanında herkät onun. O isteer deyni, yalnız kalmasın, birisi olsun yanında, ani onu herkerä itirecek bir dooru yola, angısı söleyecek, nesoy dooru, nesoy da diil dooru. Düşünersiniz dooru, gözäl düşünersiniz. Şindi birazcık sölediniz bu kızçaaz için, angısı yavklunuzdu bu video sırada. Kim o? Tanıştırın onu. O Bucak küüyündän bir kızçaaz. Biz onunnan dosttuk. Da açan geldi sıra klip çıkarmaa, bän yazdım ona, ani yardım etsin bana. O kayıl oldu. Biz gittik, çıkardık. Bän pek beendim, nesoy o çıktı. O deer, ani gelsin sade yapsın, ne ona sölärdilär. Ama o yapardı, nesoy o bilärdi, gözäl edärdi bu klipi. Aha. Bakayım, kimi aktörluk, bekim nesoy adımnar sizdä dä önceliklän oladılar, çünkü bu video sırada bir gözäl buluşmayı gençlär gibi küçük olarak tam gösterdiniz. Sizincäsinä nicä oldu video sırası? Biz geldik parka da çekettik çıkarmaa klipi. Ozaman bän yazdım uje sţenariy, ama operator dedi, taa islää sţenariysiz taa kolay olacek, hem dä taa gözäl olacek. Çünkü açan sţenariy var, taa zor, düşünersin, onu diil dooru yaptın, bunu diil dooru yaptın. Biz geldik, o bizä dedi, siz geçin te buradan da lafedin, bän sizi çıkaracam, yapacez sora taa dooru. Biz onu sesledik dä, adam yaptı işini gözäl, bän pek beendim, nesoy yaptı. Bän isteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani şindi bu video sırasının nasıl oldu, Jenya kendisi dä şindi seftä gördü. Nesoy emoţiyalar, duygular var, ama çünkü klip çıkarıldı hemen, birkaç gün geeri, toplanılıverdi dä. Deyecez, taa ziyä çıktı türkü, taa ziyä dä bir video sırası konuldu. Bu sizin ilk proekt. Da. Sizin yaşamanızda. Zordu mu çıkarmaa onu aslıya, türkünün yazmasını, muzıkanın, bu video sırasının? Hepsini çünkü tezildän işlediniz dä, tezildän dä oldu. Söleyecäm, zordu. Bän taa açan çeketmedim yazmaa, bän sanardım, ani türkü yazmaa o bir pek kolay iş, ani bän onu bir aftaya bitirecäm, ama açan çekettim lafları yazmaa, bän duydum, ani bendä bir ay sade gitti lafları yazmaa, sora muzıkayı Pötr Födoroviç yazdı, da gittik studiyaya. Ama en kolay bu iştä, bän sizä söleyecäm, oldu klipi çıkarmaa. Nedän kolay, siz nicä düşünersiniz? Çünkü bu klip çıktı bir sţenariyä görä, ani iki genç geziner park içindä. Bir svidaniya görä. Da bunu kolaydı çıkarmaa. Yoktu sţenariy, angısına görä biz lääzımdı gitmää. Siz kendi yaşamanızda ne seversiniz yapmaa? Bir serbest vakıdında mı, üürenciyä görä mi? Şindi açan benim çıktı kendi türküm, bän bir vakıtta, açan yok işim, bän yazêrım lafları eni türküyä deyni. Çünkü sade bir türküylän bän istämeerim durmaa. Ötää dooru lääzım çıkarmaa türküleri dä insan tanısın beni, görsün, ani bän varım. Da bir serbest vakıtta bän savaşêrım yazmaa eni lafları. Ama sölediniz öncä, ani kimi artistlerin türkülerini çalêrsınız. Bu neredä olêr? Olêr küüdä konţertlerdä birendä ya da kiminsi duuma günündä çalêrım. Büük-büük meropriyatiyalarda yoktur da çaldım. Okulda, okulun yaşamasına katılêrsınız? Da, herbir meropriyatiya bän katılêrım. Beni çaarêrlar, ani çalayım ya da bir sţenka pay alayım. Herkerä, herbir meropriyatiyada. Aha, kimi aktörluk adımnarını yaşamanızda okulda yapêrsınız? Da. Gözäl. Sizä deyni bu türkünün maanası, angı uura çıkarêrsınız onu? Önemli mi yaşamanızda oldu? Bir dä ilk denemäk, ilk denemeyi yaparkan nedä zorluklar gördünüz? Zorlukları gördüm, açan vakıt geldi yazmaa melodiyayı, çünkü bän istedim ilkin kendim denemää. Ama bişey olmadı, çünkü iki klaslan melodiya bän yazamayacam kendim. Da tanıştım Pötr Födoroviç, angısı yardım etti bana. Bu en zordu. Lafları birazçık taa kolaydı yazmaa, nekä türküyü. Ama türküyü kendisini çıkarêrım bir büük uura, çünkü o ilk benim proektim, angısını bän tamannadım, bän buna pek sevinerim, bän tamannadım onu. Çünkü bän sölemää, gecelärlän uyuyamardım, düşünärdim sade bu türkü için, klip için. Ama tamannadım da şindi taa raat durêrım. Sölediniz, yazêrsınız başka teksti, başka lafları. Sırada artık var peetlär mi? Şiir mi, angılarını yazêrsınız? Şiirlär yok, kullanmêêrım. Bän taa çok kendim düşünerim. Şiirlär, bän literaturayı pek okumêêrım, pek sevmeerim literaturayı okumaa da, taa çok bän kendimdän alêrım. Şiirlerdän çok-çok almêêrım. Aha. Ama şindi yazêrsınız sıradakı türküyä deyni çıkarmaa tekst? Evet, çekederim. O angı tema olacek? Gagauziya için, vatanım için. Aha. Bir patriotika yaratması olacek. İslää olsun sizdä, bunu sizä dileerim. Açan var kimi üüredicileriniz, yardımcılarınız yanınızda, nasaatlar da onnar çok önemli ona, kim ilk adımnarı deneer yapmaa. Biraz kendiniz için annadasınız. Bän dä, siz sölediniz, Dizginca küüyündänim. Üürenerim taa büünkü gün liţey klaslarında, Tretyakovun adına liţeydä. İsteerim sölemää üüredici için gagauzça, angısı hep ölä yardım etti bana bu türküdä. O Natalya Petrovna Kravtsova. O benim üüredicim gagauzça. Bän açan yazdıydım bu türküyü, bän yaklaştım ona deyni, o bana sölesin. Beki bir anda bir sinonim var nicä koymaa, diiştirmää bişey. Hem dä diil çoktan açan bän gittim Gagauz radiosuna, hep o yardım etti bana yazmaa teksti, ani ne soy sölemää, ne sölemää. Yardım eder o da bana. Programanın çeketmesindä pek dalgalanadınız, ama gagauzçayı bilersiniz, kullanêrsınız sözünüzdä, onun için gözäl bir konuşmamız, bir intervyu oldu sizinnän. Saa olasınız bu annatma için, bir türkü için. Belli ki, ne soy sölemeklär insan publikanın tarafından olacek, siz taa işideceniz, ama ilk adımnarı ani deneersiniz yapmaa. Bu taraftan bravo sizä söleerim. Komandanız da var kana. Kolay gelsin işinizdä. Çok saa olun. Evgeniy Kalçu, Gagauziyanın genç bir yaşayanı, angısı deneer kendisini türkücülük uurunda. Büünkü gündä bir tanıtmak oldu Jenyanın eni türküsünä gagauz dilindä, angısı çıktı. Video sırayı da siz gördünüz. Tanışêrız Gagauziyanın körpä yaşayannarınnan, musaafirimizi dä geçiräkana. Kalın bizimnän, deerim, programamız taa ilerleyecek. Saa olun, Jenya. Çok saa olun.